wahang taranithoi makha satharakpa wahang wahangsingi ahanba wahangda leizare maitai nupisingna illiba moirang phi asigi asengba maming kari kawi wahang asigi pokhumda maitai nupisingna illiba moirang phi asigi asengba maming de yarong phi kawi matang asida lusing puren korungan ba khumanna phongdorupagi matung inna loktak te ibudau pakhang maya launa kaduna leiringaida mahakki maya adu yamna phajabadai madugi mayek lauduna sakiba phi aduni yalong phi kawi moirang na yamna saduna inai haiduna moirang phi kaukibani ani suba wahangda leson purit haina khangnariba phi asi imalonda kari kaubage wahang asigi pokhumda leson purit haina khangnariba phi asi imalonda phibong sami ba haiduna kawi ahum suba wahangda maitaina landa sizinaramba thang kharagi maming hayu wahang asigi pokhumda maitaina landa sizinaramba thang kharagi maming de kabak thang tarong thang tendong thang nak thang hariba thang khara asini mari suba wahangda Kanglagi karamba mafamda ningthau singi sangai sarambage wahang asigi pokhumda Kanglagi sangai yumpham hariba mafam asida ningthau singi sangai sarami manga suba wahangda karamba ningthau haktaktagi maitai singi yumnak piba hokhi wahang asigi pokhumda maidingu loyumba hariba ningthau asigi haktaktagi maitai singi yumnak piba hokhi taruk suba wahangda Kangla patki ariba maming asi kari kawi wahang asigi pokhumda Kangla patki ariba maming asi thangkum pat haina kaurami taret suba wahangda Kangla utra haibasi karino wahang asigi pokhumda Kangla utra haibasi wa aruba tanafam mafam adubani nipan suba wahangda ibudau marjingi asengba maming kari kaubage wahang asigi pokhumda ibudau marjingi asengba maming asi awang toirel thangawai marhanba haina kawi mapan suba wahangda lalaima ngaraima thomlaima lalaima phawoibi silaima iraima hairiba lairimbi taretchi kanagi sayolno hariba wahang asigi pokhumda lalaima ngaraima thomlaima lalaima phawoibi silaima iraima hariba lairimbi taret ase iben pok imoinugi sayol ngaktani tara suba wahangda nongda lairen pakhang bagi mama mapa kanano wahang asigi pokhumda nongda lairen pakhang bagi mapana sentreng haina kawi aduga nongda lairen pakhang bagi mamana leinung yabi yakha sanu haina kawi tara mathoi suba wahangda maibina sizinariba uriksit asik karino wahang asigi pokhumda maibina sizinariba urik set asi urok matuni ningthauna maibida mana oina piba khudolni tarani thoi suba wahangda milky way asi imalonda kari kawi wahang asigi pokhumda milky way asi imalonda ningthau turel haina kawi tarahumdoi suba wahangda kanglagi lanpung thinba hariba asi kayarak thingadabano wahang asigi pokhumda kangla lanpung thinba hariba asi mangarak thingadabani history gi oibo wahangsingi pokhumdei mathangi video da madu sugaina wari matek yauraga lizerake arambai tengol gi luching pure loising na hotnariba thodang asina ifurup asibu nungsibagi wakhalon ponba amasung ifurup asibu saukhatpada hena mangjin thanaba hariba history sing asi aikhoi gi wakhalon amasung aikhoi gi pukningda mayek sengna khangba mathau tai hena khangna nabagi damak channel asigi maikaidagi samlappa wari matek haptuna pokhum sing aduga loinana thagatcharake mayamna mathangi video ngaiduna leibiramu